Nous comptons les fenêtres, toute une pile de fenêtres, certes branlantes, mais le vent corrige sa fragilité. La pile sinue, mais la terre tremble sans risque. Autrefois, nous exigions de la raideur. Empire State, Chelsea Hotel, etc. Aujourd'hui, nous acceptons des faiblesses. Par exemple, depuis le sol, nous savons fabriquer une cheminée en forme de fumée, en ondulation, comme se courbe un cobra s'échappant de son panier, hypnotisé. Fil de fumée sous l'effet de charmeurs de serpents, tout en haut. De fenêtre à fenêtre, nous plaçons de petits nuages, comme messages indiens, qui servent à frôler le ciel, approcher la lune ou simplement baliser le paradis. Jean-Louis Rambourg. Je vais vous lire quelques extraits de La langue accueille ce qui n'est plus. C'est un livre que j'ai écrit après la disparition d'un être aimé. Ces poèmes parlent de douleur, de deuil, de perte, et certains pourtant, quand ils sont venus, signaient une présence comme s'ils m'avaient été dictés par cette personne disparue. Ce livre, nous l'avons écrit ensemble. Partout, je n'ai qu'ici pour vivre, un monde uni, un seul pays, celui où tu n'es plus. L'air que je respire se remplit de mes cris et de ce qui reste de toi. Ce silence que tu as fait tien. Sous mes pas, la neige crisse et t'appelle encore. Croire, percevoir une voix, basse comme un horizon. Croire. Dans le ciel gris, au comble du bleu, une mésange. Cette nuit-là, la terre a pris fin. Il n'y a plus où aller, plus d'ailleurs, seulement un ici sans au-delà, un ici à vivre. La langue accueille ce qui n'est plus. De feu dans ma nuit, il n'est que toi qui n'es plus. De feu n'est que la brûlure. La nuit nous a laissé ses traces. Nous sommes venus vivre dans le monde sous les étoiles. Je suis au froid, au vent, au jour. Je suis une plaie ouverte de lumière. Pas facile d'être fleur. Fontaine sous la lune, squelette dont le vent entrechoque les os. Fontaine, arbre sans écorce, sève resplendissante de sausées nues. Crâne au bord d'un chemin, dépouille par mes larmes reconnues, sépulcre où tu n'es plus, ta maison sans toi. Ma main sur la porte hésite, hésite. Je n'entre pas, le passé me happe, pièce après pièce, le gris carnaval d'une vie qui n'est plus. Les murs, les couloirs, récitatifs de la peine. Partout, ce que ta vie n'a pas emporté avec elle. L'escalier gémit, le parquet craque, les portes claquent, je ne reste pas en place pour rester debout. En berne, sur le dossier de la chaise, tes vêtements. Souviens-toi de la fraternité de la maison, de ces murs, dressés les uns pour les autres. J'ai ouvert un livre au hasard, un livre resté fermé depuis ton départ. Au nord de l'île, ai-je lu avant de le refermer aussitôt. Je ne chercherai pas le nord, il s'est perdu, ni l'île, elle est en moi, je sais où tu n'es plus. Les mots, une arche pour aller au large de soi, au-devant de ce qui traverse. J'ai fermé les livres comme on clôt les yeux des morts, les larmes ne lisent pas, et j'écris dans le noir des pages blanches. Les uns après les autres, les jours accusent l'être. Avec les mots, je construis des cabanes où je sais que tu joues.
et des nids dans le ciel pour que, même là, tu puisses te reposer. Écouter un merle, prendre une plume, faire d'une feuille un feuillage. Je bute sur ce que je suis, sur le peu que je suis, un pas vers l'infini. Aller immobile, partout à la fois, dans l'infini qui vient, être arbre. Je ne lis plus ce que j'écris. D'ailleurs, je n'écris pas. Je m'appuie sur mon crayon. J'écoute sa mine crissée sur le papier. À travers chaque feuille, je t'entends. L'infini nous rapproche. L'émotion gagne. Ce qui nous sépare est plus ténu que la feuille de papier qui nous unit. Le silence de ceux qui se sont tus. Il avait neigé. Il neigeait encore. Il neigerait longtemps. Il neige toujours quelque part sur terre. Il neige quand c'est à toi que je pense. Puis je vais vous lire des extraits de Végottier et Ordange. En fait, c'est deux recueils en un qui chacun désigne un lieu dit. Végottier, c'est un minuscule hameau perdu pas loin du Mercantour, à 1000 mètres d'altitude. On y vient à pied. Voilà. Et je vais vous dire ce que je fais à Végottier. Je me lève souvent très tôt pour ne rien faire. Respirer, regarder, écouter, ressentir. Les étoiles descendent du firmament, Orion toque au carreau, Vénus brille dans mon café. La nuit d'été se tient, brûlante entre mes mains. Je me penche et pose sur elle mes lèvres. Mon cœur bat, Vénus danse, la joie irradie. Je me lève souvent très tôt pour être au monde. Et ce qui marque à Végottier, ce sont les horizons qui sont incroyables. Donc, horizons dépouillés, inaccessibles, hormis peut-être leur dépouillement même. Ce soir, les lointains arpègent la clarté en folles vocalises d'azur et d'ailleurs. Les fins pinceaux des crêtes dessinent dans l'âme le trouble limpide du bleu et de l'oubli. De bleu en bleu, les horizons s'attisent, le regard porte à l'incandescence d'être. Versant du soleil, porte nos jours déjà vieux et nos rêves grandis entre les abîmes. L'Éden des horizons n'empêche pas la nuit, mais nous coucherons en paix avec nos ombres. À pas de vent, à pas de brume, l'horizon sans bruit, l'horizon sans hâte, l'horizon vient à notre rencontre et nous étreint, l'horizon impalpable. Et j'ai connu ce lieu grâce à deux personnes. Alain, d'abord. Alain. Ta voix, un chemin qu'on suit volontiers. Tes mots, des amis, de ceux qui ne quittent pas. Et puis Tania. Tu es la délicatesse sauvage, l'intense de chaque détail. Aucun de tes regards n'est moindre. Tu es la belle attention. Et puis, il y a ceux qui furent en ce lieu. Ils sont au plein des paroles et des rires, dans un geste retrouvé, un sentier à leur nom, la joie qu'ils sont. On sourit à la lumière. Ce silence, c'est eux. Ils sont là.
dans des larmes soudaines qu'on ose montrer. Et là, nous allons partir marcher dans le massif du Sancy, hors d'Anche. Une impatience heureuse guide nos pas, l'enthousiasme est sans détour. La forêt ne sait rien de nous, et nous, rien d'elle. Tout est neuf. Devant nous, le monde et son secret. En nous, le secret et son monde. Nous sommes au bord de l'esprit comme on l'est d'un étang. Pays de brins d'herbe, pays de rois humbles qui désarment et que l'on foule conquis. Entre deux montagnes, le lac s'est arrêté. Nous faisons comme lui. Tu marches devant, la terre te scande. Je ne suis pas la piste, mais toi, vivant chemin. Il a suffi du bleu d'une gentiane pour que nous nous penchions sur le monde. Sans peine, l'intense lenteur des volcans nous dépasse. Un peu d'écume qui persiste à se défaire, notre reflet dans le torrent. Je t'ai précédé. Aujourd'hui, tu me devances et souvent m'attends. Entre nous, une proche distance qui noue. Tu te détaches de l'horizon d'où tu viens, l'embrasses d'un coup d'œil et lui tournes le dos. Nos pas s'apaisent lorsque nous pénétrons la profondeur du monde. Nous accédons à nos lointains. Nos solitudes ont même soleil. Marcher aiguise la force d'être. Au col, en passant dans le chaud, le vif, le vrai, l'odeur des chevaux. Sur les pentes de lave, le temps s'étue. Un silence est à gravir, un silence à unir. Le sentier est à l'œuvre, on se sent vibrer de grand air, le sommet nous chante. Éteints, sereins, les volcans gardent leur panache. Tout là-haut, le regard porte. Je vois l'homme dans le Fils et l'abîme qui nous lie. Je vais lire au-devant des poèmes qui sont parus dans la revue Harpa. J'ai tant de pas à offrir au sentier qui se lève en moi. Il est l'horizon qui ne cesse et m'appelle. Je vais au loin, là où les murs ne sont plus, dans l'assentiment des pentes et des vents. Je me vais du linge usé des heures et de l'élan des jours. J'invente pays d'abîmes et de danse. Vivre sous le ciel mille nuages, le ciel sans visage. Solitude, mon azur. Je sais où rire et grandir. Sur le sentier, sans personne à mes côtés, hormis les sommets et les vallées, je ferme les yeux. L'invisible m'épouse. Le val nu où tu apparaissais, le val nu, j'y retournais sans cesse, sa nudité brûlait l'âme, et plus que nu, tu étais. Tu étais le premier mouvement, la joie prime-vert, l'insensée jouvence des lointains, l'énigme qui toujours devance. Le feu qu'allumaient tes mains étaient tes mains même, un jamais éteint m'étreint. La flamme au doigt. J'écris ces mots. Je reste à distance de lumière. Tu es ce que je ne sais, ce qui me quitte et m'emporte. Le noir est étoile, parce qu'il est toi. Le sentier n'est plus. Un peu de poussière tourbillonne. L'avenir. Je m'agrippe à la crinière des horizons, échappe à l'écheveau des destins et de l'oubli. J'irai. Serviteur de mes pas, j'irai
humble, comme un nuage apprend la terre et le ciel, et fait de son temps une œuvre de silence. Un silence bouleversé, l'autre nom de la poésie. Oui, j'écris pour rencontrer la poésie, pour qu'elle surgisse des mots. Quand j'écris, le lecteur n'existe pas, le livre n'existe pas. Oui, j'écris vraiment pour que la poésie surgisse. Parfois, j'y arrive. Parce que j'ai besoin de la poésie. La poésie me sauve. Pour combien de temps encore? J'écris pour l'encore, le désespéré, le dérisoire, encore. J'ai du mal en ce moment, depuis longtemps déjà, à écrire de la poésie. Elle m'échappe. Mais cette année, j'ai déjà écrit un poème, c'est bien. C'était le 21 février. Il était 6 heures du matin. Je me lève souvent très tôt pour ne rien faire. Voilà, et des mots me sont venus. Pas la plus haute, pas la plus belle, pas la plus forte, ni toujours la même, mais la préférée, la branche où chante l'oiseau. Le 21 février, ma mère aurait eu 102 ans. Ma mère était poète. Merci.